Mine, arzanı kep qaldı. Ázizler, birden bahasın aytayın. 260 million som, qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań, izinde krediti joq. Tayın biznes, ayına sap paydası, yaǵnıy hámme rasxodlardı alıp taslaǵannan keyin 10 million som payda keltirip turǵan usınday tayın biznes, balalar baqshası satıladı, ázizler. 9 sotıklı, bes xanalı úy hám qosımshasına tayın biznes. Hámme zatları qaladı, hesh zat alıp ketilmeydi. Tek izin dawam etip kete beresizler. Mine, usınday dım jaqsı balajanlar, náresteler tárbiya alıp turǵan eken. 90 kodı menen 709 10 40 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq ilajların, imkaniyatların kórip shıqsańızlar boladı. Bunnan artıǵı bolmasa kerek, minekey, barlıq qolaylıqları bar tayın biznes. Xop. 90 kodı menen 709 10 40 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıw ilajların, imkaniyatların kórip shıǵasız. Taqıyatashtıń centrında eken. Usı nomerge baylanısıp, qay jer ekenin anıǵın bilip ala beresizler. Sonday, bizden uzaqlaspań, tez-tezden qarap kórip turıń. Oylamaǵan jerde usınday arzan zatlardı usınıp qalamız. Keyingi videolarımızda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.